Cyane bivuye ku mutima kuba ibi bikorwa mwabyitabye mu buryo bumeze gutya. Nkaba nagomba kubw'umwihariko gukengurukira intara ya Gitega. Mu by'ukuri murerekanye ko muri intwari koko. Intara ya Gitega turayikengurukiye. Mu kanya nariko ndavuga nti murabona ko hano muri iyi stade harashajije. Uravye aho imbere, ukaraba hino inyuma, umuntu akaraba kandi n'urwaruka ruriko rurabandanya rushika, mu by'ukuri iyi ntara ya Gitega uyu munsi rero tukaba twashitse hano kugira ngo dushobore kuba muri bino birori, ibirori by'iri sabukuru y'urwaruka. Iki gikorwa ni igikorwa cama gikorwa uko umwaka utashe, ni igikorwa cama gihuza urwaruka ruvuye intara zose z'igihugu, urwaruka rufise ibikorwa bitandukanye, urwaruka rw'abirimizi, urwaruka rw'abanyeshuri, urwaruka rukorera leta, urwaruka rw'abadandaza, urwaruka rw'abaririmbyi, urwaruka rw'abahanzi, abagira utugenegene dutandukanye, urwaruka rufise ingabire zitandukanye, bamwe batwenza, abandi bakora ibikorwa bihambaye n'abakora ibikorwa bito bito. Eka mbere sinohava ndabimara kubidondagura. Urwo rwaruka turaja hamwe uko umwaka utaje kugira ngo twigishanye, mugabo kandi binakunze twirimbure kugira ngo dushobore kuraba intambuko tumaze igihe dutera, ariko kandi dushobore gutegura n'ejo haza. Uyu munsi rero tukaba dukoranye muri urwo rukurikirane rw'ingene duhora duhura uko umwaka utashe. Uyu mwaka w'2023 dukoranye mu buryo budasanzwe. Ni umwaka igihugu cacu c'u Burundi kiriko kirandikisha amateka mu buryo budasanzwe. Murabizi neza, nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi amaze igihe ariko arizerwa, aterwa iteka, atari mu gihugu cacu c'u Burundi gusa, mugabo haba mu karere ka Afurika y'ubuseruko, haba ku mugabane wa Afurika. Abo bose bariko baramenye kandi batahura ko Burundi bufise intwari, abagabo b'ijunja n'ijambo. Mu by'ukuri Imana yarahezagiye igihugu cacu c'u Burundi. Murabizi rwaruka. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, twebwe urwaruka rw'i Burundi twaramwise ko ari umujama w'u Burundi, ni umujama wacu, ni umukunzi wacu, sibyo ga yemwe? Amashi menshi cyane. Ni umukunzi w'urwaruka, ni umujama w'urwaruka. Aha mubona mpagaze hano, mu by'ukuri yanabivuze nyakubahwa Buramatari, aha ndi hano, ariko bino bikorwa twagomba tubamenyeshe yuko bigiye guterwa iteka na nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi.